er varla að fara fram hjá neinum að það snjór út allt, en hverjir mokunum í burtu og hvert farið með hann? Við erum með svæðinir á Geirsnefi, setjum snjóna á ef að þarf að færa hann til, en auðvitað náttúrulega mesta snjónum er náttúrulega rutt í svona frábær fjöll. En svo festist bíllinn og hvað gerir maður þá? Hringir í einhvern sem á jeppa. Þegar ég var lítill, þá man ég svona þegar jeppakallar voru að draga fólk upp hingað og þangað og mér varst að geða eitt. Kom einhver kall á hérna Ford Bronco 74 grænum og rúlaði hérna niður rúðinni með handafli. Balta þér alveg kring, sko bara, ey, hvað að frétta? Það bara, ég fastur í snjónum og það allt ómögulegt, sagði fólkið þá. Og sagði hann bara, þetta reddast, stökk hann út með baltana. En þið langaði að vera þessi gæi? Æ, þú veist, svo hætti þetta voða mikið, því að það, það sem málið með það þeir út að draga einhvern upp, það að hann, sérst, ég, eða sá sem ákveður að hjálpa einhverjum, ábyrgur fyrir tjóni á bílnum sem hann að hjálpa, og það glatað. Vist, ég veit að þetta alltaf eitthvað flókið og alls konar tæknet og bla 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 og jújú, tryggingar og þessi. En þú veist, leifum hjálpseminni aðeins að njóta vafans, bara please, þetta fáránleg regla. Við förum kannski út klukkan 3 nóttina, þegar við erum búin að skoða veðurspá og það kannski líkur á því að komi snjór eða hálka. Þá bara sent út mannskapurinn eftir því sem þarf. Það geta verið bara frá 10-20 upp í eins og núna síðustu helgi, upp í Já, örugglega yfir 100 manns. En hvað fólk er það aðla sem þarf að bjarga úr svona snjó? Er það túristar á Yaris eða er það bara hinn almenni borgari? Sko, það svolítið annað með túristana. Það eiginlega, þú veist, það ekki sanngjarnt. Þeir eru að koma þarna fullt af fólki sem hefur aldrei keyrt bíl áður og eru að koma í febrúar til Íslands, leysi bíl og gjörðu svo vel, farðu. Og svo er það bara á Yaris einhvers staðar og svo bara situr að titrandi á einhverjum bensínstöðum út á landi og er bara þarf áfallega hjálp. Og hvernig tæki eru þið að nota? Við nýtum allt það sem hefur tönni eða skóflu og glussatjakk framan á til að drífa. Glussatjakk? Þú veist hvað glussatjakkur eru það ekki? Nei. Keftir hennar bíl sérstaklega til að geta aðstoða fólki í þessum aðstöðum? Já, það að sín lifi fyrir og ekkert annað.